ese acorde secreto que he soñado se inunda por completo de armonía a la esencia del ciervo vulnerado. El mágico misterio se rendía. El agua de la fuente fluye y brilla y canta un sentimiento natural. El soplo del espíritu acaudilla a la exacta palabra musical. Siendo cierta mi fe en el hallazgo, el silencio encantado me invadió. La belleza pensada en el noviazgo a la forma indecible cautivó. Los albatros planean por el cielo en albas soleadas tan precisas que si un signo mutila el alto vuelo, a la tierra abaten sus cenizas. La niebla luminosa en movimiento, el don celeste de la luz apresa, el alma liberada de su viento, el don preclaro del sentir profesa, desnuda ante la alada primavera. La rosa trascendente está temblando. Si la sabia locura la ciñera, daría al corazón forma cantando. La gracia recupera entre las mentes el último reducto del consuelo. Buenas. Lo bello y verdadero están latentes. Sabéis que lo digo de verdad. El primero mío, si yo no tuviera placer, no lo podría transmitir. Claro. Bueno, tenemos el acto, vamos a presentar todos, vamos a intervenir, una antología de poemas inéditos de nuestro bate, de nuestro querido amigo Paco.
Lozano de Fortuna. Es una antología, digo, de poemas inéditos que están recogidos en 3 volúmenes temáticamente agrupados y que cuando tengáis el libro en la mano, pues entenderéis perfectamente su contenido. Quizá lo más difícil a la hora de armar un poemario sea encontrar la cohesión de los elementos que lo componen. Cada poema, aun respondiendo en su expresión a una misma línea temática, tiene vida propia y nos abraza con su emoción y musicalidad. Y así ocurre cuando se agrupan, como es el caso, en ramas del figurado árbol que es el libro que emerge cual ilusorio todo emocional, como lo es en su mal trabajo poético. La obra, que tendréis y tendremos en la mano pronto, es fruto del estudio, y ahí hay que ver del soneto Esa criatura arcana, es fruto del esfuerzo en la búsqueda del término exacto que exprese el sentir que emana de la reflexión y de la constante observación de una naturaleza que surge ante sus ojos como un descubrimiento inaudito, insólito y, por supuesto, enriquecedor. Y por todo ello me atrevo a decir que Lozano de Fortuna es un depositario de palabras. Las recopila, analiza, clasifica y utiliza como vehículo que nos transporta hacia ese mundo fantástico que es la poesía. Al autor, del que podría decir que es un ser literario, y lo digo de corazón, me une un íntimo sentimiento de amistad, pero el que me haya hecho partícipe de sus creaciones, hasta el punto de que no haya un poema en el que no le haya sugerido pequeños y atrevidos matices, es auténticamente un privilegio. En Poéticas confluyen 3 poemarios que bien hubieran podido ser distintos: Por los caminos del ser, En medio del camino de la vida y Poesía habitada. Y al desarrollarlos nos ofrece verso a verso la atmósfera envolvente del misterio de cada poema, que va mutando en nota musical. Y de su armonía surge la sinfonía, que es el poemario. Y ya dependerá todo de ti, de los otros lectores, igual que en la diversidad. Muchas gracias. El volumen 1, Por los caminos del ser. Capítulo del habitar del hombre. Si la poesía tiene ya de entrada su única forma de existencia en lo literario, ¿de qué modo el habitar humano puede estar fundado en lo poético? Lo característico de los poetas es no ver la realidad. En vez de actuar, sueñan. Lo que ellos hacen son solo imaginaciones. Poema Incertidumbre, Antonio de Vejer. ¿Qué destino dirige la existencia de los tigres que viven como fieras? De las piedras, que siempre serán piedras, del mar, que cicatriza las esteras, o del sol, que se muere en cada ocaso. Inmutables, los ojos de la aurora no pueden alterar el porvenir. ¿Cómo puedo llegar a comprender a aquellos que no sienten la altura de la duda y niegan la sustancia
con verdades a medias, si en medio de las horas rigurosas no avistan las balizas del fondeo, con luces que resisten a la mar, donde está la razón de las caricias que se piden en súplicas fervientes, con canciones de miel bajo la luna, donde encuentro siquiera los motivos de las manos ansiosas que rebuscan en el cuerpo distinto que sea. ¿Y qué puedo decir de los abrazos que entrega el corazón cuando crepita con todo su violento resplandor? La respuesta se oculta entre los vientos que ponen su crespón en las tormentas. Capítulo del ser. El pensamiento toma su forma en la palabra como el agua en la vasija. Apolonio de Tiana, siglo I. Para María Zambrano, la razón poética trata de un viaje al interior de uno mismo, en donde escudriñar las propias entrañas no solo permite atestiguar el nacimiento del pensamiento filosófico, en tanto racionalidad, y del poético, llamado irracional, sino que vislumbra su comunión, que de inmediato engendra una nueva visión del ser y por ende de su historia y su vida. Poema Carpe Diem, José Ángel Castillo. Venga, aquí va el sector. No digo nada aparte del poema, porque ya lo ha dicho Mateo, nuestro amigo y autor de esta obra, Gonzalo de Fortuna, Paco González, pues es un estudioso del lenguaje. Y me confesó sottovoce hace un par de días, dice, es que lo publico por dejar de corregir. Lo cual dice ya mucho, lo define perfectamente, qué es lo que piensa él del lenguaje y del lenguaje. Carpe diem. Los sapiens racionales flamean la bandera del pensar, porque miran por dentro las señales y siguen la enseñanza de la luz que alumbra su interior. Te tendré como sabio, si gustas, por cercanas, las fuentes del saber. Rechazas las inútiles batallas y el saqueo que fuerza la codicia. Acepta lo que tienes, te digo desde ahora. Está en lo que haces, pensando en lo que eres. No te dejes llevar por la rutina. Hace falta creer en lo evidente, vivir en lo inmediato, sentir, sin negaciones ni pretextos. Viviendo así los días, ni serás el vencido desertor, ni el esclavo sumiso que busca su consuelo en el mañana. Jamás dejes pasar el instante fugaz sin saber que lo vives. Es hermoso no ser dueño de nada. Viaje a ninguna parte. A ti, viajero, sí, a ti que no sabes que viajas a ninguna parte. Sí, no lo sabes, más poco importa. El tiempo y el espacio te esperan por la proa. Inicias vitalista tu aventura. Tu llanto defensivo, oh paradoja, alegría provoca en quien lo escucha. Arrumbas la derrota prefijada por las normas sociales imperantes. Mas no mires los ojos de Medusa,
una verdad violada por un dios, por la diosa furiosa castigada, por el mito inmortal decapitada y exhibida en suprema humillación. Verías tus adentros sin doblez, y eso siempre resulta aterrador. No sigas las estelas de otros barcos, ellas solas se borran, se aniquilan. No pienses en Neptuno ni en sirenas, no son más que un invento de ese mal que insensato fustiga los adentros porque puede decir excelso el bien. Amor y desamor van de la mano y el sentir dolorido en Garcilaso. Aprende de los sabios capitanes y vive, siempre natura, el carpe diem. Navega las gozosas primaveras, recalando en ciudades sorprendentes, repletas de avalorios, y sigue de alborada en alborada, saciando juveniles emociones con seculares jóvenes sensuales. Te aguardan trepidantes singladuras a bordo de los días indefensos. Son muy largas las horas en una mar tendida y muy cortas en medio de un ciclón. Mas hay que remontarlas con pericia para llegar a puertos de ultramar y colmar las bodegas laboriosas. Otra vez a la mar con nueva carga, algo más viejo y más sabio quizás, y goza la dorada medianía que la mar sorpresiva siempre ofrece entre ayes y voces satisfechas. Nada más obtendrás en esta etapa de plomo y de ceniza en demasía. No esperes nuevos fletes, pues la mar no tiene nada nuevo que ofrecerte. Y por mal que te encuentres, debes ser, quizás por más sereno, agradecido. No sientas que has agarrado la derrota, ni que has sido falaz tanta experiencia. La vida es un regalo, y mortal no hay nada que objetar. Ese era el viaje. Palabras en el tiempo, doña Carmen Ródenas. ¿Palabras o parábolas? Parábolas. Es que me he quitado la gafas. Ok. Supongo. Por eso le apretaba a mí. Bueno, yo antes quería decir que yo no sé si los poemas son buenos o malos, porque eso les compete a otros. Yo no soy especialista en poesía, pero sí tengo que decir que cuando los he leído me he sentido muy a gusto y me parece que son unos poemas escritos para una mujer, son femeninos y me gustan. Parábola en el tiempo. Mi embrujo te esclaviza. Me contemplas cual una diosa viva y te sientes morir mientras presientes la emoción que voltea palabras por tu mente. Y tiemblas ante mí. No sabes si podrás soportar el verme con los ojos que me miras o el oír el secreto susurrado en medio de mi círculo de luz, por ausente que esté y en lejanía. Y te quedas sin voz en cercanía, se te hiela la lengua y en un instante corre bajo tu piel un suave fuego mezclado con un íntimo temblor. Mas no dejes por esto de soñar, porque solo en los sueños desprendo florecida un fugitivo aroma ilusionante. Con afán de victoria, renovado por ello, asciendes a la gloria. Es tu destino. Me debéis descubrir por vuestro bien. Poema del Grupo Fortuna. José Luis Ortiz.
Bueno, esto es un poema que Paco nos dedica a todos los que estamos aquí. Grupo Fortuna, unos que estamos y otros que faltan y otros que ya se fueron. Por lo tanto, sentiros identificados todos y cada uno en lo que él nos quiere decir. De Grupo Fortuna. Pasada ya la tarde de la vida, unos sapiens conforman la hermandad que libera sus ansias prisioneras. Y el grupo inmune al llanto se trastoca. Mediodía, se abrazan lejanías. Comienza su trabajo la memoria. Un oasis de luz son las pupilas, con el tiempo parado en ese instante. Alegría, ya ruedan las palabras y se avivan las risas ingeniosas que cercenan tristezas y silencios, sin jamás coartar las libertades. Y sienten cómo pasa en su fluir el sonoro tañir de la palabra, con ecos de un pasado que acaso no existió. Y es que el recuerdo es más fuerte que el olvido. Y se ciñen las sienes de armonía, de poesía pura, casi escrita, infinito regalo de emoción de unos versos que buscan su existir. Quitadles el poema vislumbrado y hasta el himno que fulge como gema, pero nunca sus labios perderán la espuma de la ola plateada. No retorna jamás la primavera. Por oculto que estés a las miradas, no se puede negar tu resplandor. De corazón, ansío los destellos que poco tiempo atrás me deslumbraron. No retorna jamás la primavera a las flores marchitas por el tiempo, ni devuelve siquiera el esplendor a la gloria vivida en el verano. No me aflijo por ello, la belleza subsiste en la memoria, quizá con los recuerdos falseados de aquel primigenio gran amor que tomamos gozosos como eterno, o el de aquella tristeza reflexiva que brotó del humano sufrimiento y sellaron las lágrimas vertidas al no poder bañar el viejo amor de luz primaveral en el otoño. Rebosantes de paz y aquietados, sin prisa, decidamos libar en nuevas flores la ambrosía que sí nos corresponde. Capítulo del amor, del volumen 2. En medio del camino de la vida. Poema entre acordes y sueños. Entre acordes y sueños. Impasible recibes en tu piel las caricias del sol y de la brisa, sin ni siquiera sentir el palpitar de los sueños cargados de misterio. ¿Cómo puedes hurtar a mis oídos los acordes del agua cristalina cuando sale tu rostro de la mar bajo la intrusa luna cenicienta? ¿No intuyes que la luz de tu mirada y la piel laboriosa que te cubre confluyen en el hueco de mis manos que saben de memoria tu contorno? Tus alcores proyectan su fulgor y tu pecho transpiras un aire inquieto. En tu vientre ya vibran los violines
y el pulso de la sangre se acelera. El tacto me encadena a tu destino. Poema Sirena. Bueno, antes de recitar, os diré que siento la emoción de los antiguos y de los auténticos encuentros de poesía, que han sido siempre una tradición en la literatura española, cuando los grandes poetas daban a leer a sus amigos aquellas obras de su inteligencia, de su creatividad, antes de llevarlas a la imprenta. Por eso, gracias a Paco y gracias a todos por poder compartir con vosotros este instante mágico. Título: Sirena. Con la pálida luna de testigo, acuerdo cada noche la pleamar, porque meces sirena de Odiseo, del fondo de los mitos donde existes. Con arrullos de brisa en la mirada, vislumbro en tu desnudo la magia y la armonía del agua de la lluvia en los fanales y el ronco galopar de los caballos que trazan sus estelas en la niebla. No temes a la luz, mas tiemblas de emoción ante el contacto. Te anudas a mi cuello con tus brazos, me ciegas la garganta con tus besos y envueltos por las húmedas caricias. Ya no quiero vivir sin abrazar tu cuerpo transformado, gozoso tras la ducha compartida. Era de prever, una raza nueva asoma ante el ocaso de los sapiens. Poema Totalidad, Carmen Rodríguez. La música acaricia los rincones de los cuerpos que flotan sobre un eco. No es encuentro fortuito si el destino, el que, en la noche plácida, propicia la sonrisa que nace en ese instante. Se posan las miradas seductoras y abandonan el cómplice celaje que oculta el epicúreo vivir. Nada importa, ni el pliegue de los labios, ni el color rojo miel, ni la textura. Se siente que los ojos, antes tristes, adquieren plenitud cuando contemplan la gracia que pulula por la piel. El corazón alega sus razones. El latido sentid de vuestra sangre, entre pulsos de fiebre naufragad. No hay nada que os separe del nosotros. Ausente la razón, como una sombra, toda excusa dudosa se rechaza. El hielo de la ausencia, las huellas del dolor. Ay, qué poco sabemos. La verdad, a menudo, se encuentra en un poema. Del amor. La minúscula albura del jazmín y el furor del naranjo en las magnolias perfuman y embellecen la edad de la inocencia mientras pueblan la vida siempre abierta. Palabras de ardiente sentimiento crepitan en el fuego de su aliento. Gozosa por la altísima experiencia, en su arrobo inefable parecía trasunto celestial de la armonía. Precioso. Otro soneto nocturno
para Antonio de Beja. Antes he oído en un poema el marchitarse de las flores. No os preocupéis. Al año que viene florecerán aún más hermosas. Acotación. Bendita la marea que arrastra hacia mi lado tu latido, pues todo titilea por mor del elegido, y tu aroma en mi ser dejas prendido. Jamás podré olvidar la maravilla en tus ojos de lluvia prisionero, del fuego de la rosa en tu mejilla, la noche plateada del te quiero. Acepta el frío suelo mi rodilla y el temblor transpirable cuando espero, respuesta que le sirva de entradilla al brillo que te engarzo en un bolero. Si tus manos inician la aventura ciñendo el anular estremecido, el símbolo formal de la victoria, mis serenos rincones de ternura resguardan el milagro del olvido, allende los confines de la gloria. Volumen 2, capítulo del desamor. Y si el amor no es eterno, si lleva al dolor cuando se le pierde, ¿por qué incurrimos una y otra vez en ese desvarío? ¿Por qué ignoramos ese doloroso final conocido e inevitable? La narrativa está tejida con el hilo invisible del desamor, y la poesía más. Las palabras brotan del corazón herido, se convierten en poema y se quedan aprendidas al papel como un testimonio del dolor que provoca el desamor, que siempre viene acompañado de nostalgia, tristeza, soledad y pérdida. Del desamor, poema Rutina, José Ángel Castillo. A mí no me aplaudáis, pero vamos a ver, os pido un aplauso para, no sé su nombre, para el mentor García, porque no sería absolutamente lo mismo, ni los poemas, ni las voces, nada absolutamente sin su intervención. A mí me está pareciendo una maravilla como toca el piano. A mí no me parece una maravilla. ¿Ah, no? Me da envidia. Muy propio, muy tuyo. A tocar como Los Ángeles. Bueno, rutina. Perdidos los anhelos y ausente la ternura, aprendes a aceptar lo irremediable, las sombras del rechazo, el aire desafecto y los gritos que visten de luto el desamor. Qué larga y soñolienta es la rutina que silencia el latido del amor. Su indiferente garra poderosa como raíz de un árbol milenario invade con sus uñas los resquicios de resecos lugares donde ardió la pasión. ¿Cómo has llegado a ser roca insensible, a dejar que se extinga un amor tan ardiente? A ver, ¿cómo no llegan los instantes gozosos, sin siquiera añorar el ansia de los besos que, envueltos por la espuma del deseo, sabían a magnolias florecidas? Nada saben las olas taciturnas que avivan la tristeza que me habita, ni el horizonte ha dado la montaña,
ni los vientos tan llenos de vacíos, ni el clamor de palabras que han ardido, ni siquiera este magma que calcina. Y tú siempre has sabido que vivo de tus besos. Capítulo del habitar del hombre, poema. Hablan dos bebés en el vientre materno. Los dos bebés, Antonio y Antonio. Dos chiquillos, dos chiquillos. ¿Tú piensas en la vida tras el parto? Si pienso, es porque existo. Aquí nos preparamos para aquello que tiene que ocurrir. No puedo imaginarla. ¿En qué consiste? Quizás haya más luz y podamos andar y hasta tal vez comer. Caminar no es posible. Tampoco masticar. Puede ser que haya vida distinta a la de aquí. ¿Por qué nadie jamás volvió de ella? El parto es el final de cada vida. Tras él no hay nada más que oscuridad, silencio y largo olvido. Afirmo a ciencia cierta porque sí sé sin género de dudas que vamos a reunirnos con mamá. ¿Tú crees en mamá? Yo niego su existencia. Pues caso de existir, ¿dónde estaría? está alrededor nuestro, nos envuelve, nos cerca con su amor. Nosotros somos ella porque en ella existimos. Es la sustancia única y sin ella ni somos ni seremos. ¿Y cómo puedo no verla? No quiero ni pensar en su existencia, porque no la veo. Podemos percibir una voz que nos llama. Quedaron persuadidos. Cada cual con sus propios argumentos. Capítulo de la decepción. La decepción se corona y los sueños se alejan. Hay que parar, reflexionar. Hay que hacer lo que soñamos o no hacer nada. Hemos dicho y seguimos diciendo no a dejar nuestro futuro y nuestros sueños en manos de los directores de la cultura que toman decisiones como si acertaran una adivinanza. No a que la sociedad cultural bien pensante silencie nuestra voz por discrepar de las modas aceptadas. No al talento del artista como condición suficiente. No al poeta que cree que se mancha si se compromete. No a la belleza como excusa para esconderse. De la decepción, poema Pasajeros, José Luis Ortiz. Cuando leía la otra noche este poema que te mandó Paco, yo tenía una duda, no sabía si subyacía el paseo de toda una vida o era un resumen de esos, que lo que era observar esos viajes que últimamente hace por allí, que nos da envidia cuando nos ha embarcado, nos manda fotos de sus andanzas por ahí. Pero puede ser el primero, que en nuestro caso sería, como te he dicho antes, los 50 años que ya nos conocemos desde que andábamos por aquel pub nocturno, o puede ser ese otro viaje último que hiciste, de que lo dejaste los dientes largos, pero observando a la gente que veía siempre, su objetivo. Dice así:
En sus blandas conciencias no hay sollozos, ni siquiera unas sombras desoladas que vislumbren siquiera nuevos gozos. Declinan las disputas laceradas, cual siempre automatismo de defensa de antiguas tradiciones vulneradas. Cada día silente les adensa ese magma insensible de apatía, vacío de efusiones. Ni una ofensa altera la molicie que envolvía el rumor del recuerdo sosegado, que anida en los destellos de empatía. Precarios pasajeros de un pasado sin sentir la zozobra ni el seísmo de gozar de un sabor jamás probado. Ya sus ojos cargados de nudismo, que tienen la tristeza del vencido, ni con gotas avivan su lirismo. ¿Dónde están los deseos que han ardido? Y aquellas emociones que alumbraron ese tiempo de gloria compartido. Estrellas fugitivas se marcharon, volando como pájaros de monte, sin tiempo de mirar lo que dejaron. Anclados a la máscara bifronte, ahondan con su tedio la erosión. No hay río que desborde su horizonte, ni arroyo donde hundir la frustración. Capítulo de la palabra. La palabra es creadora de mundos. Es el principio activo que genera creación o destrucción. El filólogo investiga hasta alcanzar la palabra etimológica, es decir, la verdadera. El filósofo, la palabra elemental, la que explique y abarque todas las demás. Y el poeta, la palabra esencial, para que brille pura, como en su primera alborada. De Palabra en el Tiempo, don Francisco. La palabra, ¿qué palabra? Diría Juan Ramón Jiménez, dame el nombre exacto de las cosas, etcétera, etcétera. Inteligencia. Dame el nombre Exacto de las cosas. El tuyo es el palabra en el tiempo. Ruedan en el abierto amanecer los primeros sonidos inconexos, se apoyan en los gestos, el decir silencioso de los cuerpos, ademanes, sonrisas y miradas traídos por las voces transparentes que horadan la penumbra primigenia y conforman el bosque de los signos. Comienzan los incendios del lenguaje. Se abre así la puerta a las palabras, mucho más persuasivos que los gritos, y al igual que las naves que traspasan los días navegables, transportan mercancías, claros significados de los que son tan solo significantes frágiles, que a veces se extravían en medio de la niebla portuaria o en pecios se convierten de la memoria hundida. Las palabras jamás son inocentes, ni siquiera en los sueños, porque es falso que el viento se las lleve. Mas el tiempo las aja, hace mella, difumina contornos revelados que tienden a causar su perdición. Cada palabra es una herida abierta, el agravio que infringen los hablantes, y aquellas que dejaron de sangrar son viejas cicatrices que se olvidan.
ansían regresar. Sus ecos, como tibios rescoldos rescatados, están aletargados a la espera de volver a latir con nuevos argumentos que retuerzan y cambien las historias. La flota de palabras que navegan conforman el idioma. Capítulo del agua. Con mirada ya mágica o poética, en todos los ritos de las culturas y religiones milenarias, el agua es un símbolo de vida, purificación y esperanza. La cultura del agua es un ejemplo de una percepción poética que se basa no solo en crear imágenes y metáforas, sino en tratar de revelar la identidad profunda de las cosas. Y lo más importante no es lo que suele aparecer flotando, su apariencia, sino justamente su trasfondo, la percepción de una serie de elementos intangibles e invisibles. Por tanto, lo que más importa del agua es lo que está contiguo a ella. Nos interesa, para introducir este corpus poético, la investigación en torno a la lectura bautizada como Poética del agua. Poema Lluvia, Antonio de Béjar. El mar y sus olas, y la montaña muy cerca de su orilla. En la cumbre, las nubes se han vestido de niebla. El cielo está plomizo y bulle la esperanza. El verde florecido de los valles multiplica sus ansias de lluvia redentora. Nada en la tierra es más débil que el agua y nada como ella erosiona lo fuerte. Escucho la voz de la gota fértil traída por los vientos que acuden con las frescas caricias que prodigan las empapadas ramas coloridas. El agua turbulenta, retenida en el fondo del barranco, podría mitigar con su frescura las tardes calurosas de las tierras. Sobre el puente contemplo el discutir del tiempo, no en el fondo del pozo, ni en el quieto glaciar, sí en el río que fluye, sí en la riada que empieza. La brisa dolorida se lamenta. No han llorado los ojos que la miran. No hay peor, nada peor que el corazón del hombre. No necesita fe quien sabe lo que es cierto. Igual como la lluvia, la vida cae, pasa y no regresa. ¡Bravo! En el mismo capítulo, los poemas. Cuando he visto lo del puente, había en tu caso anfiología. El puente del barco. Como decía del capítulo del agua, los dos poemas que nos ofrece Mateo, Riada y Cántaro. Dos frases solamente para, con permiso del autor y el vuestro, dedicar este poema a nuestros amigos valencianos. Riada. Los truenos, como heraldos de las nubes,
preludian la tormenta. Ese día pensé, olvidado el pacífico y burgués discurrir, baja el río crecido sin nadie en derredor. Asusta su fragor. Parece que contiene en sí todas las aguas. Solo algunos, que somos cual trasuntos, acudimos devotos a la cita, igual que cuando baja. Las aguas torrenciales y encauzadas se desbordan, desatan su violencia contra puertas, ventanas y muros agrietados. Un diluvio agresivo que destroza en rota cuarentena el interior. La sorpresa inicial dio paso a la certeza. Nada se pudo hacer. Inevitable, la corriente arrastró fotos, besos, caricias y de pronto el silencio del olvido. Así se fue el amor. Y este le vais a permitir que se lo dedique a Antonio Rojo y a Juan Salar, porque este poema de Cántaro es tan evocador de esa tierra vuestra de fortuna, de la mía de Abraham, esa tierra seca y al mismo tiempo tan hermosa y tan rica, y lo veréis en el maravilloso poema que ha escrito Paco, se llama Cántaro, y no puede ser más sencillo y más maravilloso. De honesta obligación tan solo armado, resulta formidable la humildad de la arcilla fecunda y solidaria que fija la humedad tonificante. Oh, misterio del agua salvadora que en soledad paciente refresca la aridez de las sombras ocultas en esas formas opacas del barro modelado. Sigamos el ejemplo de la tierra. No sabe que es humilde. En silencio gozoso lo celebro. Al igual, tú podrías también. Vamos ustedes, fortuneros. El mar, en palabras de Rafael Calcino Sens, es un cántico ininterrumpido que ha ejercido su influjo en la lírica del hombre hasta decir cosas con Luis Cernuda, el mar y nada más. Cada poeta trata de interpretar el lírico enigma marino y de apresar algunas de sus armonías. Unos lo sienten como la línea de flotación de todos los que lo surcan y otros como el refugio subterráneo de los que en él se adentran. Y todos buscan un poema donde el mar sea la materialización de una fuerza incontenible que late en el pecho como el amor, marca ingobernable. Poema La mar es mi destino, Lozano de Fortuna. La mar. La mar es mi destino. Frente al mar, en un ancho atardecer, cuando el sol con sus rayos amarillos dora mi piel curtida de salitre, me asaltan las sospechas en la incierta memoria. Desconfío. Después de navegar los 7 mares, solo albergo recuerdos claroscuros que son como mis puertos de refugio. Entre la bruma vela el insaciable olvido. Como nauta en los barcos laboriosos y ajeno a las alcurnias terrenales, perplejo ante las olas me pregunto: ¿a quién aguarda allí? ¿A quién recupera? La mar en un susurro me responde:
Las anclas son las cruces de fortuna. Volvéis a mi regazo prenatal y en mi lino os aguardan vuestros lechos. No hay rosas en la tumba del marino. Esto venía con música, pero la poesía es a veces improvisativa. Pero la tenemos la música, ¿no? Sí. Ya, pero va a decir el poema, el músico le va a dar un mayor aliciente. Quiero deciros que como galeno entre poetas me siento abrumado por tanta belleza. Expresiva. No, sustituye galeno por galeón y algo tendrá que ver. Pues ahí va por ahí. Ese acorde secreto que he soñado se inunda por completo de armonía. A la esencia del ciervo vulnerado, el mágico misterio se rendía. El agua de la fuente fluye y brilla y canta un sentimiento natural. El soplo del espíritu acaudilla a la exacta palabra musical. Siendo cierta mi fe en el hallazgo, el silencio encantado me invadió. La belleza pensada en el noviazgo a la forma indecible cautivó. Los albatros planean por el cielo en albas soledades tan precisas que si un signo mutila su alto vuelo, a la tierra abaten sus cenizas. La niebla luminosa en movimiento, el don celeste de la luz apresta. El alma liberada de su viento, el don preclaro del sentir profesa. Desnuda ante la alada primavera, la rosa trascendente está temblando. Si la sabia locura la ciñera, daría al corazón forma cantante. La gracia recupera entre las mentes el último reducto del consuelo. Lo bello y verdadero están latentes, sonora forma de vivir un cielo. Y la prueba del fuego de los dioses en la aurora resulta necesaria. Divina la sustancia que desposes, si es del mundo que envuelve esta plegaria. La primera vez. Ya puedo inventar la música, ya se ha acabado. Ah, ¿ya? Las últimas palabras, las tuyas. Y el relato. Pues tiene que hacer ahora el autor. Premio autor. El autor habla por primera vez en mi vida. Dale la palabra. Es la primera vez. Muchas gracias por la atención. Jamás había visto un aperitivo tan silencioso, lo que me hace dudar en si era la poesía muy buena o son ustedes muy educados, o ambas cosas, que es lo que elijo. Tiene la palabra el autor, don Francisco. Que no de qué ver. Muchas gracias a todos. Muchas gracias a todos. Y a disfrutar. Vale. Bueno, bravo a todos, bravo. Muy bien. Con los calamares, pero eso cuando acabe. Ruego un recuerdo a nuestro queridísimo amigo ausente. Por ahí va, por ahí. Juan Pepe. Vamos ya también, ¿no? Un abrazo, Pepe.